El bruxismo es el hábito inconsciente de apretar o rechinar los dientes, sobre todo por la noche cuando dormimos. Lo hacemos inconscientemente y no nos damos cuenta de ello. Esto provoca dolor mandibular, también provoca desgaste dental, cefaleas tensionales e incluso dolor cervical. ¿Cómo actúa la toxina botulínica en este caso? Bueno, pues se inyecta en el músculo massetero, que es el músculo que se encarga de la masticación, relajándolo pero sin eliminar la función masticatoria. A veces también se utiliza en el músculo temporal, porque muchas veces el bruxismo está asociado no solo al músculo massetero, sino también al temporal, que también es un músculo masticatorio. Después de este tratamiento, el paciente sigue comiendo y sigue masticando con normalidad, pero por la noche no apretará los dientes y por lo tanto no tendrá dolor ni desgaste dental. Así que mejora el sueño, reduce el dolor y es que además puede afinar el rostro, porque con las inyecciones repetidas de toxina botulínica en el músculo, este se va atrofiando, con lo cual la cara se va afinando. Esto puede ser interesante para una mujer que tenga una cara muy cuadrada, pero para un hombre quizás no tanto, porque este rasgo es más masculino. Los resultados se ven en 5 o 10 días y su duración es de hasta 6 meses, a veces incluso un poquito más, sobre todo si no es la primera vez que nos lo ponemos, sino que llevamos varias sesiones.